Kardong Pinikarbi Prime Time Birta Longpen Nalisami Raniti Mumpi. Tanti Pinikarbi Prime Time Birta Arjuita. Caribbean Long Autonomous Council Deputy Speaker Karlitang Ajit Kumar Dey Patumi Pre Nipai Troxiani Harakiso Kacholong Lokajok Bengaluru Narayan Hospital Long Arong Chevoitang Long. Pinpur May Alangli Ajit Kumar Dey Inut Ruling Party BJP Asong Along Inut Abarim Nai Asong Japo. Alangli Inut Rara Phan Kanghon Kajinso Tek Abangpu Lapanan Partang Alangli Inut Jingkimesen Abangpu. Alanglia por pearong kachivoy juyajo khawra ghat lapen Caribbean longara raphan kamahok thetan oposi ningri rinti Caribbean longarlo ke do prek jam abang phupen chenglo prek jam hamphang asongja tum alanglia rong kachivoy juya phuthak ningduk chipi pon rinti Lason si adapa por malompen Caribbean long Autonomous Council Rites inghi Maduram lekhe lun singteron Nominated MEC Mongberong Pipen Danglok Kado Kave Dunsi Alangli Kethiar Pum Lokpriya Gopinath Bordolo International Airport Alokan Kangthumtu Ongdung abang phobang phiatu malangli karjong chom rengme kepadodun long pami chiaphan arana mangno hirjume hangpipo Lapen ahema soratuma phan aning pathepo Borio Report Cut News Preni Phytroxiar ni Amlapati Committee Hall along All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Lumbajong CC Aropen PMAY Jahem Soalama Pothak Pherangkia Mai Kangni Adapor Phai Kepapor Malompen APHLC Lumbajong CC Aropen Klembang Phubang Phia Mai Ingni Pongsi Puthot Pherangkia Mai ta Padopo Pherangkia Mai ke Padopon alam theke Lumbajong Block Manjapen Lumbajong Ahawara Pharman PMAY Jahem so pachekim jiaphan beneficiary atum tangka thapisi hem kimpon bomlo bontame beneficiary atum alongpen tangka suri phopho ke enalam kita klang thu hamlo lasilahai atum phan arona tengpen kang saipon jiaphan ta chisik pon bomlo pusi APHLC Lumbajong CCMA phu Rajent mungpening jepon lasikomara bang phu abang PC tangka ke endunma prabjin pen amen pangdak poputa Temunga sangho pen ningje pontu. Pinibang somaya long APHLC Dipu LAMA pu Dioriteron Lumbajong CC Chunbang Anthony Timung pen chenglok ongdong klembang phubang phiatunta chetong duntu. Abitung tum hana kero pi perfect lo. Pininili tum Lumbajong Constituency Committee Executive amai tum pedopon lo. Lapen ini tu Lumbajong ang kangalong ke claim ke dam je pada tum jithan cimum polo itu APHLC tu jasemet nangli tu media thingno ke wang ben isi hini nili tum kaning je kang tung alam mate rat aphan ke than ben kapachini kang tung la hello apransi nili Azad ningje jengko hong thong kebra hini ni jituni karbi rongaje mai mate zonal festival akardom karbi anglong arat angkang pi phana mili tum APHLC Lumbajong Constituency Committee ahin pen here jume picture demo lapen ngabangso ajay mek ke claim ke dam kachipidu ke pachun pe me thek dia phan ko a committee do anaton phan ta me nilitu mahin pen hirjume alang le ton phan pijir do kachepate du na group do an Karbiang long dak Lumbajong chot lapakali lo a constituency team constituency inkora throk along Kachepati dun atim do ana to apata nilitum Lumbajong Constituency Committee ahin pen alang leton han hirjune bidolo isi ini nang litum reporter atau mathengno
kaning je kang tung la hello jasemet nilitung arjulong lo la pen heglong lo la pen ang chethan lo rada tu non jasemet blok along la hemsu kikim bom akam pen kedam tan kikim ta ngatum kaduk tawe alam thini ni tumapan rong asor pun kip howek kacetong wek labang su nang kacethan alam si pini nang itu reporter sa tengno karbiang long angkang biarana pan itu ke pacini mate dak lumbajong ablog atau pan itu nang itu perang ke hoye hin pen itu ke pacini gang tung la hello lamnon ai wa ya hemsu alis nang kele tang an la bangke ni itu arideng hum ko al nang kele ma la kaddu ko beni itu video bhane tum hang beni tum longko la pen la beneficiary tum amen ke do an ahem ki kimpen cheng lo kaddu ko ye bangke lake supervise ke lake komane party komane BJP workers komane po bangani ni tum kroi kri lapen nili tum non lumbajong hoy dak APSLC CC committee hoy pen nili tum instruction pilo je lake palang bonji phang komane a beneficiary hemalong bangke road hidi wet pen nu jo ke patang net lason alam thinang je kham ba to mane bang ko bangke nilino no ma amen jong untung dela arle ni the tu beneficiary inu dalong pen suri phop ka cho em dun lahai alam nang klang lo to mane bang ko bangke job card nang pilut po nang jite la ana hajar nang pinang ji po alam nang klang bom lo la si details nili tum non la hay kalek bom lo la pen non jasemet nang litum media theng no tamit tum ning ji lo prap jin pen la son abang khu bang khiapan beneficiary tum lo pen ka chohang do ko la pen kacuen dum doko lapen dohek lo lapen amena nili no ma pangdak intung ke delo sata nili tum prap jin pe la sona bang ku bang ki pan itum kes ki pj pan itum ready lo tangten non malam so pora phan birta mo ington iksina Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau La District Thoma Pharman MSME Promotion Council of India Assam Vice Chairman Rup Singh Lenga Hinpen Ingdeng Thomke Prahini Hawar Karbiris Nimso Aronga Jay Lapen Durga Puja Ahir Jame Kapajur Lapen Stolangdo Karbiara Do na Phansidame Bangso Jame Ka Hot Mesen Me Pen Pachun Pa Meji Aphan Arana Malong Hirjume Hang Pidun Lapen Halapu MSME Promotion Council of India Karbi Anglong District Chairman Gobi Ningleng Lapen Vice Chairman Rukasan Ningleng atumahin penta Thomke Prahini Angdeng Hawar Karbiris Nimso Arungaje Lapen Durga Puja Pharman Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Arataphan Aruna Malong Ahir Jume Hangsi Kardong Pajirpo Dihena mopit puthot birta long wang thuik long Nihang Donsuri Jutang Hawar Terika Mamaya Hinpen Ingdeng Thomke Prahini Junior Karbir Festival Mate Hawar Karbiris Nimso Arongazia Puthak Aliralon Pen Ketalon Ponjia Phan Pherangkia Mai Kangnipo Lasung si Terika Mamay Ameipu Edition Terang Pen Chunbang Lai Chaningleng Nihang Donsuri Jutang Hawaramay Achunbang Delhi Pingti Ratsai Klembang Lokhiram Rongpi Anparata Manpeng Kedo Ke Theke Dingatum Chetongtu
Nihang don suri jutang hawarame ke parlo angkang awratatum kacito dun pechi aphamteri kamame yatum kachuningri pedepo. Kalong ini tum nihang don suri hawarame dapen tum indeng krehi indeng thongkeba ini hawar sunim surong aje tum kesonsipon pinian penangan asai tum iklempon tangrok pasti nono ke tum labangso ajutan jubat labangso risoi jang festival abang ilitum kipicun poni laso abang ilitum rat deadpan ilitum kacerap kacitu kenangso lasi pini nalitum labangso media pen kado gawe ilitum karbiarad atau makanan kacuning pen kepacini ji ini hando nasi ilitum tirikam ame pen ke zonal committee ahin pen ilitum kado gawe tum pan kacuning ri pen kepacini nasi ini non kewangi pre-ciklo tarik kepen tarik kredit homan ilitum pada pesun surong aje karbi ajutan jubat labangso kilung kikan kecepat tialong ilitum rong asar kethegeding atung doan sedame ilitum labangso festival mate labangso ajutan jubat lang bang kadung gawe tum ta nang cerap na situ tum pen ladak alira chana pidu nang pilang ni apa na bang si tumahin pen chunilo labangso tarik kepen tarik kriket home angbong ilitum non ladak anjang japra langso jutang aklamalong ilitum cengpon po kasi lasolong bang ilitum kado gawe rong masaro sar pencenglok sarpu sarpi ibigiti atum an setame nang cilam setu lepen ke alira cham idigi panabangsi ilitum mahipen kada pin hando suri hawar amai lepen make beneng ngeng thongke baheni lada tirikam amai hipen bachini polo bachini ripolo kep lepen dari kriket thoman re ciklu deng thongke baheni risun romaje hawar amai dam japra langsu cultural ta klamo kipatu ponalo jadi tumahin pen aluhi sarpu aman kechangkon man kitindai Cardinal Autonomous Council ASEAN Dr. Tuliram Rohan Sarman secopa kondo tapi itu MP dak itu 6 ST parliamentary aso alang Amor Singh Tiso Sar alang di pantai itu aluhi copa kondo tapi ada Deputy Speaker pada Assam Assembly long Dr. Mohon Bumin MLA Sarpunda itu coba kondo langsung datang sidak itu Suruputar MSC along ada representative person lo itu MSC kadang terang kuba itu penceng lo itu doan ladak laku bukajan na MSC dekial pukon penceng lo kaprek aluhi johan bolo lapen da solo itu lamen amai ay wajar bari miti lapen itu dan jas akan Central Committee cases pen makan dong nak utai ni sekarang itu benar jangan kolot. Nasi ladak itu jitu karbi akai kan kitang hello kaya raji lamet hello kaya angtek lapen kacing room hello kaya li laso alam tibersi ini tu ladak cases pen laso akim pen si itu pangceng kolot lasi nada kita long kay orang kacip kabe tapi nada kita me reception long sitame doana party tundolo tapi lasolong jutang along donela party committee long sitame sitina party tundalo tapi nada sarlar di pamoja pencenglo nada riso nimso pencenglo nada kete pencenglo doan kacitong dunayan hanbangge di tumahin tenco party kondo kumani jong si apano si Nani gini dam tidak tuh kustami nani kumahin pensi aku mau nang kanan pare nunggu kusi dulu lah sih apor bulan ini tuh dos tarik pen posi lah anu tim paling mana kumahin pen pare konpo kasih lah solong nang
kilang guna tu pen senglok lada kilang guna tu pen senglok sedami mesen la pen disiplin pen nona botai itu mesen pen si dak talon kon teku sini thelo tapi dak sub committee tu man sedami anu tinda kam cikem kon ang thek kolong lasi mesen pen pacun nona tapi jutang apa sih ni siwet pen le laso jutang aphan ini tu karbia khe jutang kang tim pamal pamilunan usni itu laso tendensi ini yang itu pancu paholo Lalu ini la media hoi pen kira nang tu katu kari pasal curo asli non kira ji dari pen dari cricket home lada nihang don suri jutang aklamalong lada japra langsu lada si bi ponpo lasi la masuk kibi dialog diri tu general committee pen 11 तारीख आजो abang ke nilai dunse po tu macam ponji aso dunse po aktu amela ke lapo hano ke cengsi Samson Inti Junior lapen Christine Terom lapen Rajib Milik latu mapansi 11 तारीख aning dia bangke alam itu masih coba pun. Lapen tarik cricket home, cultural night aning we hala soani tak tuji, hala soani bangke dunsepo nongnam kacang klong prem terang lapen binong timu lapen sarthe rongpi lapen vodudu tu apen lato apansi jangan pun asi laso orang kado kavi ahin pen sitabe singgala matela dunse po tumhan kelang dunji ni ke hang dun kilun dunji ni ke hang atun to as tabe kada ni hang don suri japra lang so jutang aklam malo alira cham nang pidu ko basi linji de Tong tipini karbi prime time birta bangke kang toniklong kadoka betame 2 me thak me kurwang thu